Mikrokontroler Atmega 328P, popularny wśród hobbystów, stosowany w rozwiązaniach przemysłowych i komercyjnych, a także wykorzystywany w płytkach rozwojowych z rodziny Arduino oraz kompatybilnych z nimi klonach. Użycie płytki rozwojowej opartej na tym układzie w hobbystycznym projekcie bardzo ułatwia łączenie go z zewnętrznymi układami, urządzeniami czy modułami oraz jego programowanie. Cały taki projekt można od A do Z wykonać na Arduino czy ESP32, ale można też pokusić się o stworzenie własnej dedykowanej płytki PCB, której sercem, a raczej mózgiem, jest Atmega 328P. W takiej sytuacji przydałby się programator do Atmegi, ale niekoniecznie. Można posłużyć się również Arduino lub kompatybilnym klonem oraz środowiskiem Arduino IDE. I w tym filmie zajmiemy się właśnie tym. Na początek trzeba będzie zmontować układ na płytce stykowej. Ale zanim zaczniemy, jedna uwaga. W tym materiale używam płytki rozwojowej zgodnej z Arduino Uno. Oznacza to, że nie jest to oryginalne Arduino, a jego tańsza alternatywa, czyli tzw. klon. Produkcja i sprzedaż klonów przez różnych producentów jest legalna, gdyż cały projekt Arduino działa na licencjach open source. W dalszej części tego filmu, dla uproszczenia narracji, płytkę, której używam, będę nazywał płytką Uno. A teraz zapraszam na krótką prezentację. Mamy już przygotowaną płytkę stykową i płytkę Uno. Informacja dla osób, które nie miały jeszcze do czynienia z płytką stykową. Otwory stykowe wzdłuż szyn zasilania połączone są tak, a pozostałe tak. Zacznijmy od podłączenia zasilania do samej płytki stykowej. Z pinów płytki Uno oznaczonych 5V oraz GND od angielskiego słowa ground, co w tym kontekście oznacza masę, prowadzimy przewody do jednej pary szyn zasilania. Oczywiście chcemy mieć zasilanie po obu stronach płytki, więc dodajemy dwie zworki, łącząc odpowiednie szyny. No to płytka podłączona. Czas na mikrokontroler. Wpinamy go w płytkę stykową po środku, tak aby nóżki znalazły się po obu stronach przerwy izolacyjnej. Z jednej strony obudowy Atmegi znajduje się takie małe wycięcie i od tego miejsca liczymy piny w ten sposób. Jak chwycimy mikrokontroler, tak jak na rysunku, że wycięcie jest po lewej stronie, to pin pierwszy jest na dole od strony wycięcia. Jak już znamy numerację, to podłączamy zasilanie. Piny 7 i 20 łączymy z szyną 5V, a 8 i 22 z szyną masy. Teraz potrzebne komponenty. Do pinów 9 i 10 podłączamy rezonator kwarcowy o częstotliwości 16 MHz. Jedna nóżka do pinu 9, druga do 10. Do tych samych pinów podłączamy dwa kondensatory ceramiczne o pojemności 22 pikofarady, tak aby jedna nóżka była wpięta do pinu, a druga do masy. Zarówno rezonator, jak i kondensatory ceramiczne nie mają polaryzacji, więc nie ma znaczenia, jak je obrócimy przy podłączaniu. Atmega posiada wewnętrzny wzmacniacz oscylacyjny, który wraz z zewnętrznym kwarcem i kondensatorami tworzy oscylator kwarcowy generujący sygnał zegarowy do taktowania mikrokontrolera. Ostatnim elementem potrzebnym do uruchomienia mikrokontrolera jest rezystor o oporności 10 kΩ, za pomocą którego łączymy szynę zasilania 5V z pinem numer 1 pełniącym funkcję reset. Zadaniem tego rezystora jest podciąganie pinu reset do stanu wysokiego, co umożliwia normalną pracę, gdyż stan niski jest sygnałem do zresetowania się mikrokontrolera. W tym układzie jest jeszcze jeden element, który można dodać, ale nie jest to konieczne. Tym elementem jest kondensator ceramiczny o pojemności 100 nanofaradów. Jedną jego nóżkę łączymy z pinem 20, a drugą z masą. Jak już wspomniałem, bez niego układ też zadziała, ale dobrą praktyką jest jego dodanie. Ma on za zadanie filtrować zakłócenia i stabilizować napięcie zasilające analogową część mikrokontrolera, czyli przetwornik analogowo-cyfrowy i komparator. Dodałem ten kondensator jako przykład stosowania dobrych praktyk przy tworzeniu obwodów, chociaż takich elementów opcjonalnych, które poprawiają niezawodność układu, jest więcej. Nie chciałem jednak, aby ten projekt był zbyt skomplikowany. Zależy mi na maksymalnie prostym obwodzie. Ostatni krok do wykonania przy budowie tego układu to połączenie płytki Uno z programowanym mikrokontrolerem. Pin 10 Uno łączymy z pinem pierwszym Atmegi,
Dzięki temu płytka UNO może rozpocząć cały proces programowania przez wykonanie resetu. Następnie pin 11 UNO łączymy z pinem 17 mikrokontrolera i analogicznie 12 z 18. Te dwa są odpowiedzialne za programowanie. Ostatni jest pin 13, który łączymy z 19 atmegi. To połączenie służy do synchronizacji transmisji danych między programatorem, którego rolę pełni płytka UNO, a programowanym mikrokontrolerem. To teraz trzeba złożyć fizyczny układ. Mamy już przygotowany nowiutki mikrokontroler oraz wiemy, co trzeba zrobić, aby móc użyć płytki UNO jako programatora. Zacznijmy więc. Będę składał ten układ w innej kolejności niż na prezentacji, bo tak będzie mi wygodniej. Do pinów 7 i 8 podpinamy zasilanie logiki cyfrowej, a 20 i 22 zasilanie części analogowej. Do taktowania zegara atmegi między piny 9 i 10 wpinamy zewnętrzny rezonator kwarcowy o częstotliwości 16 MHz. Między te piny a masę dodajemy dwa kondensatory ceramiczne 22 pikofarady. Przez rezystor 10 kΩ łączymy pin pierwszy z masą. Następnie dodajemy zasilanie oraz łączymy piny potrzebne do zaprogramowania atmegi i na koniec dodajemy kondensator 100 nanofaradów między pin 20 a masę. I tak oto mamy przygotowany układ do programowania przez ISP. Czas podłączyć cały układ do komputera. Wybieramy odpowiedni port oraz model płytki. Następnie znajdujemy szkic o nazwie Arduino ISP i uploadujemy go do płytki UNO. To sprawi, że stanie się ona programatorem dla zewnętrznego mikrokontrolera. Mała uwaga odnośnie atmegi. Ma ona wewnętrzny rezonator kwarcowy 8 MHz, a gdy kupujemy taką nowiutką świeżynkę, to najprawdopodobniej jej fuse bity, czyli takie wewnętrzne ustawienia, są skonfigurowane na pracę z wewnętrznym kwarcem. W naszym układzie dodaliśmy zewnętrzny rezonator, więc najpierw trzeba przestawić fuse bity. Można to zrobić na kilka sposobów, ale najprostszym w tym momencie jest wypalenie bootloadera w atmedze. To taki krótki programik, który pozwala na wgrywanie szkiców na płytkę przez USB. Mikrokontrolerowi działającemu w konfiguracji standalone nie jest on potrzebny i zostanie nadpisany przy pierwszym programowaniu przez ISP. Ale nam chodzi tylko o to, żeby fuse bity zostały ustawione podczas jego wypalania. A więc zróbmy to. Trzeba jeszcze tylko w menu narzędzia programator wybrać opcję Arduino jako ISP. Można zaczynać wybierając narzędzia wypal bootloader. No i niestety mamy error. Poruszam trochę tymi elementami. Nóżki mają cienkie, a w otworach stykowych są czasem luzy. Jeszcze raz wypalam. I znowu błąd. Coś tam nie styka. Niestety na płytce stykowej to się ma prawo zdarzyć. Jeszcze raz. Kolejny error. Dobra, poprawię jeszcze wszystkie połączenia i tym razem docisnę mikrokontroler do płytki stykowej, bo mam wrażenie, że jego nóżki mogłyby wejść głębiej w otwory. I sukces! Bootloader wypalony, fuse bity ustawione. Jak widać, nie dość, że trzeba składać cały układ, to jeszcze może się okazać, że nie za pierwszym razem wszystko zadziała. Chciałbym mieć coś, co podłączam do UNO, wpinam atmegę i programuję. No cóż, chyba czas zrobić taką płytkę. Do zaprojektowania płytki PCB użyję programu KiCad. To bardzo fajne, darmowe oprogramowanie na licencji open source. Na początku tworzę nowy projekt, następnie przechodzę do edytora schematów. I zanim zacznę rysować, chciałbym tylko powiedzieć, że to nie będzie jakiś mega profesjonalny projekt. Po prostu chcę narysować taki minimalny podstawowy układ, który pozwoli potem pracować w edytorze płytek PCB. Pierwszym elementem, jaki wstawię do schematu, jest mikrokontroler Atmega 328P w obudowie LIB28. To jest jego footprint, a to symbol.
Footprinty to są takie modele fizycznych elementów z uwzględnieniem ich rzeczywistych wymiarów. Następnym elementem, jaki chcę dodać, jest dwupinowe złącze typu Goldpin o rastrze 2,54 mm. To złącze służy do zasilania całego układu i najwygodniej byłoby je mieć w kilku miejscach wokół mikrokontrolera, po to, żeby nie trzeba było rysować długich linii zasilania. W KiCad można to osiągnąć używając czegoś, co nazywa się Multi-Part Symbol. Aby tego użyć, trzeba wejść w edycję symbolu. W oknie edycji można taki symbol zmodyfikować na potrzeby schematu, np. zmienić nazwy pinów. Ale dla mnie najważniejsze są tu właściwości biblioteki symboli w menu plik. To tu można ustawić liczbę części składowych. W moim przypadku ustawiam 3 i już mogę korzystać z Multi-Part Symbol. Zapisanie zmian powoduje modyfikację symbolu tylko w obrębie tego schematu, a nie globalnie w skali całego programu. Teraz mogę umieścić 3 takie złącza opisane dodatkowo literami A, B, C. Aby jednak zadziałały one dokładnie tak jak chcę, muszę jeszcze każdy z nich połączyć z tak zwanymi Power Symbols, VCC i GND, czyli z napięciem zasilania i masą. Chodzi tu o to, że KiCad łączy elementy schematu w tak zwane nety, czyli sieci. Dołączenie symboli zasilania VCC i GND do każdej części multipart symbolu powoduje, że piny wszystkich tych elementów zostają połączone w globalne nety, co zapewnia poprawne utworzenie wszystkich połączeń w schemacie. Złącze zasilania jest już gotowe, więc mogę zacząć rysować połączenia. Tworzę je tak samo jak podczas montażu fizycznego układu, z jednym wyjątkiem. Symbol mikrokontrolera nie posiada pinu numer 22, który należy połączyć z masą. Nie jest to jednak problem, ponieważ kiedy przejdziemy do edytora płytek PCB, to okaże się, że Footprint Atmegi jak najbardziej ma pin 22 i w dodatku jest on już podłączony do masy. Następnymi elementami, jakie dodaję do schematu, są rezonator kwarcowy oraz 2 kondensatory ceramiczne. Dla każdego z tych elementów muszę wybrać odpowiedni footprint. Jest to bardzo istotna kwestia z uwagi na to, że jak już wcześniej wspomniałem, footprinty reprezentują fizyczne wymiary rzeczywistych elementów układu i dlatego należy je dobrać tak, aby przedstawiały dokładnie te komponenty, których mamy zamiar użyć do zmontowania i polutowania gotowej płytki. Jeżeli sprzedawca nie podał wymiarów w opisie produktu lub nie dołączył noty katalogowej do zakupionych przez nas komponentów, to najlepiej po prostu wziąć do ręki suwmiarkę i zmierzyć długość, średnicę, rozstaw nóżek i cokolwiek jeszcze będzie miało wpływ na to, czy element będzie pasować w konkretnym miejscu płytki, czy nie. W praktyce osoby, które mają doświadczenie w elektronice, najprawdopodobniej znają na pamięć wymiary najczęściej używanych przez siebie elementów i nawet nie muszą niczego mierzyć ani sprawdzać. Jak już mam kwarc i kondensatory, to łączę je tak samo jak wcześniej na płytce stykowej. Oczywiście mogę je sobie dowolnie obrócić. Następnie rezystor podciągający reset. W footprintach mam tutaj do wyboru rozstaw nóżek 7,62 albo 10-16 mm. Wybieram ten drugi, ponieważ przy 7,62 musiałbym ugiąć nóżki ostro przy samej obudowie, a ja wolę je ugiąć delikatnie po łuku. I na koniec kondensator filtrujący. Elementy pasywne już mam, zostało już tylko 4-pinowe złącze dla sygnałów programujących. To już ostatni element, więc na nim pokażę pewną ważną kwestię. Kiedy dodajemy kilka takich samych elementów, to KiCad je numeruje i ta numeracja jest istotna, więc należy pamiętać o tym, aby w niej nie namieszać. Pierwsze złącze Goldpin, które dodałem, KiCad oznaczył jako J1, a więc to jest oznaczone jako J2. Zobaczmy, co się stanie w edytorze płytek PCB, jeżeli zmienię to oznaczenie. No dobra, rysuję połączenia pomiędzy odpowiednimi pinami i gotowe. Na koniec jeszcze tylko uzupełnię wartości elementów układu i można przejść do edycji płytki PCB. Ponieważ nie jest to kurs KiCada, nie będę się nadmiernie wdawał w szczegóły i tak na szybko przedstawię proces przygotowania wydruku płytki.
Pierwszą rzeczą, jaką robię po uruchomieniu edytora PCB, jest ustawienie szerokości ścieżek. Zastosuję metodę termotransferu, więc dla ułatwienia i większego komfortu pracy pogrubiam trochę ścieżki dla domyślnej klasy sieci, ustawiając je na 0,5 mm. Teraz próbuję utworzyć obwód na podstawie schematu i tu się pojawia mały zgrzyt wynikający z błędów numeracji elementów, jaki zrobiłem pod koniec rysowania schematu. A więc czas go naprawić. Jak widać, KiCad tym razem nie zgłasza żadnych błędów, więc można przejść do dalszej części projektu. To są footprinty wszystkich komponentów. Trzeba je możliwie jak najlepiej poukładać i połączyć. Złącza Goldpin muszą pasować do płytki UNO, a więc dodaję footprint Arduino, żeby mieć wzajemne położenie i rozstaw pinów. W standardowej bibliotece KiCad nie ma footprintów Arduino, ale można je dodać. Ja skorzystałem z biblioteki pobranej z GitHuba. Po precyzyjnym ustawieniu moich złączy na odpowiednich pinach Arduino, blokuję je, abym omyłkowo ich nie przesunął i usuwam footprint Arduino. Teraz trzeba poukładać komponenty tak, aby można je było połączyć odpowiednimi ścieżkami. Staram się też robić to w taki sposób, aby cała płytka miała jak najmniejsze wymiary. Każdy element można dowolnie obrócić. Następnie dodaję ścieżki. KiCad ułatwia ich trasowanie. Tworzę ręcznie tylko te połączenia, gdzie mam dodatni potencjał 5V. Natomiast pomijam te, które łączą elementy z masą. Robię to dlatego, że za chwilę dodam pole masy, a KiCad połączy z nim automatycznie odpowiednie wyprowadzenia. Ale najpierw zrobię obrys płytki. To będą jej geometryczne wymiary. Jeszcze kilka pomiarów i drobne korekty. Gotowe. Czas na pole masy. Rysuję je trochę mniejsze niż zewnętrzna geometria płytki. Wolę, aby między zewnętrzną krawędzią a polem masy była niewielka przerwa izolacyjna, tak na wszelki wypadek. Jeszcze tylko wypełnienie i gotowe. Teraz można podejrzeć model gotowej płytki w przeglądarce 3D. Ta fizyczna, którą wykonam, będzie miała pewną różnicę w stosunku do tego modelu, ale o tym powiem na etapie lutowania. I na sam koniec podgląd wydruku. Teraz zaczyna się najciekawsza część. Układ drukuję na papierze kupionym wraz z laminatem do PCB. Szczerze mówiąc, nie wiem jaki to rodzaj, czy to termotransferowy, czy fotograficzny do laserówek. Nie znam się na tym. Ważne, że działa. Jak widać, musi być on dość śliski, bo mimo że podajnik mam dobrze ustawiony, to i tak się kartka przesunęła na rolkach. Ostatni układ nawet prawie za krawędź wyszedł. Na każdym widać ubytki tonera, ale chyba ten pierwszy będzie najlepszy. Zabawa w wycinanki i rysowanki oraz przycinanie laminatu. Z drugiej strony to samo. No tu poszło nawet lepiej. Następnie odłamuję i wyrównuję krawędź. Kolejny krok to zmatowienie warstwy miedzi. Niestety nie udało mi się kupić drobniejszego papieru ściernego, więc użyłem tego, który mam. No wyszło w miarę ok. Po zmatowieniu trzeba umyć izopropanolem. Teraz trzeba równo przełożyć wydruk do płytki. Wpadłem na pomysł, żeby przykleić go papierową taśmą malarską. Czas na żelazko.
Po rozgrzaniu kładę na nim laminat w taki sposób, że papier z tonerem jest u góry i zostawiam tak na około minutę. Następnie dociskam ręcznikiem zwiniętym w kulkę. Udało mi się nie poparzyć, więc sukces. No i wreszcie moczenie w wodzie z kropelką płynu do naczyń. Wideo jest przyspieszone, żeby nikogo nie zanudzić, ale w rzeczywistości trwało to dobre 20 minut. Może to przez tą taśmę malarską. Ostatni etap termotransferu to odklejenie papieru. Robię to bardzo ostrożnie, żeby nie oderwać tonera od laminatu. Jak widać, lico papieru przypomina cienką folię, którą usuwam i gotowe, można wytrawiać. Jak widać, są pewne ubytki, które trzeba poprawić. W tym celu używam markera wodoodpornego. Uzyskałem taki oto efekt. Teraz przygotowuję roztwór. Około 40 g nadsiarczanu sodu na 200 ml ciepłej wody powinno dać stężenie wystarczające do równomiernego wytrawienia płytki. Sypać zbyt dużo nadsiarczanu też nie ma co, bo jak roztwór będzie zbyt agresywny, to może podprawić ścieżki w miejscach, gdzie toner przylega odrobinę słabiej. Najlepszy zakres temperatur do wytrawiania to 40 do 50 stopni Celsjusza. Jeżeli będzie mniej niż 40, to też wytrawi, ale potrwa dłużej. Jak się okazuje, wystarczyło wsypać i rozpuścić nadsiarczan, żeby temperatura spadła prawie o 9 stopni. No trudno, nie chce mi się tego roztworu teraz podgrzewać, jeszcze go przegrzeję i trzeba będzie robić nowy. Po prostu wytrawianie potrwa trochę dłużej. Co jakiś czas poruszam płytką albo naczyniem, żeby strząsać pęcherzyki gazu, które powstają podczas reakcji nadsiarczanu z miedzią. Przyklejają się one chętnie do laminatu. W miejscu, w którym jest taki pęcherzyk, trawienie przestaje zachodzić, bo tworzy on szczelną osłonę przed roztworem. Oczywiście wideo na nagraniu jest mocno przyspieszone. No to gotowe. Kolejny krok jest dość ryzykowny. Trzeba zmyć toner. To jest bezacetonowy zmywacz do paznokci mojej żony. Oby nie dowiedziała się, że go użyłem. A co do kwestii technicznych, to choć jest bez acetonu, powinien sobie poradzić z tonerem. Jednak nie radzi sobie tak łatwo. O matko, tyle muszę go zużyć, żeby zmyć wszystko? Już po mnie. No dobra, po narażeniu się mojej żonie muszę jeszcze tylko mechanicznie usunąć trochę miedzi w jednym miejscu, bo trochę słabo się wytrawiło i jest duże ryzyko zwarcia przy lutowaniu. Sprawdzam za pomocą multimetru, mierząc rezystancję na maksymalnym zakresie. Jeżeli jest 0 ohm, to jest zwarcie. Jeżeli jedynka z lewej strony, to znaczy, że jest opór wyższy niż zakres pomiarowy. No dobra, płytka jest ok, wytrawiona i gotowa do wiercenia. Nóżki podstawki DIP 28 są w przekroju prostokątne, więc mierzy ich najdłuższy bok. Wychodzi 0,62 mm. Dla pozostałych elementów wystarczy tylko zmierzyć ich średnicę. Tu wychodzą 0,4, większość ma trochę mniej, a w jednym przypadku wyszło 0,45. Myślę więc, że wiertło 0,6 mm będzie odpowiednie dla wszystkich otworów, z wyjątkiem tych pod golpiny. Wrzeciono mojej wiertarki nieznacznie bije, więc na bank otwory będą o te 200 większe. Poza kadrem delikatnie napunktowałem wszystkie pady, żeby łatwiej trafiać wiertłem w sam środek. Przewiercone. Teraz przymiarka.
Jeżeli nóżki podstawki przejdą na wylot, to znaczy, że średnica otworów jest dobra. No dobrze, nóżki przeszły. Teraz czas na otwory pod goldpiny. Są grubsze, więc wymieniam wiertło na 0,7 mm. Następnie wiercę i robię przymiarkę. I okazuje się, że są minimalnie za ciasne. Żeby je dopasować, nie potrzebuję już wiertarki. Wystarczy, że ręcznie pokręcę w nich wiertłem 0,8 mm i będzie git. I teraz pasują. Płytka powiercona. To teraz zajmę się cynowaniem. Zrobię to metodą chemiczną za pomocą specjalnego preparatu do bezprądowego cynowania miedzi. Najpierw zmywam zabrudzenia za pomocą izopropanolu. A następnie przygotowuję wodny roztwór kwasku cytrynowego. Około 200 ml wody na 20 g kwasku. Wystarczy krótka kąpiel, aby usunąć tlenki z powierzchni miedzi. Po oczyszczeniu płuczę płytkę w zwykłej wodzie i osuszam ją, a następnie umieszczam w naczyniu z preparatem do cynowania. Oczywiście ten proces również pokazuję na przyspieszonym nagraniu. Na koniec płukanie w wodzie i osuszenie. Zanim zacznę lutowanie, chcę jeszcze przyciąć płytkę i nadać jej ostateczne wymiary. Podobno krótkie odcinki można naciąć nożem do tapet i po prostu odłamać. Ale niestety w moim przypadku to było sporo skrobania nożykiem. Nie chciałem uszkodzić płytki, więc wolałem robić to wolniej, ale ostrożnie. Jeszcze tylko wyrównać i oszlifować krawędzie papierkiem ściernym i będzie gotowa do lutowania. Aby polutować, najpierw muszę złożyć układ. Takie same elementy jak wcześniej na płytce stykowej, teraz montuję w odpowiednich miejscach na płytce PCB. Oczywiście z tą różnicą, że zamiast mikrokontrolera wlutuję podstawkę DIP28. Od razu przygotuję sobie dwa kawałki listwy Goldpin do polutowania na końcu. Układ złożony. Płytka zamocowana. Zacznę od polutowania elementów elektronicznych. Lutowanie podstawki zrobię w kolejnym kroku. Najpierw nakładam topnik na pola lutownicze, może nawet trochę za dużo, a następnie lutuję. Niestety moje doświadczenie w lutowaniu szczególnie tak małych elementów nie jest imponujące, więc w niektórych miejscach wychodzą mi naprawdę niezłe kulfony. Mam nadzieję, że w miarę realizacji kolejnych projektów elektronicznych nabiorę trochę wprawy i zręczności. Gotowe. Teraz przemywam luty izopropanolem za pomocą pędzelka, żeby usunąć nadmiar topnika. Rzeczywiście dużo go nałożyłem, mocno się rozpłynął. Zanim zajmę się podstawką, jeszcze przycinam odstające nóżki. I czas na kolejne lutowanie. Ponownie zaczynam od topnika, tym razem postaram się nie przedobrzyć. Najpierw zamocuję sobie podstawkę w płytce przez zlutowanie dwóch skrajnych pinów po przekątnej, a następnie pozostałe będę lutował już po kolei. Oczywiście lutuję wszystkie, pomimo że większość z nich nie pełni żadnej funkcji w tym układzie. Robię tak dlatego, że podstawka powinna być mechanicznie stabilna na płytce, tak aby ciągłe wypinanie i wpinanie mikrokontrolera nie doprowadziło do jej wyłamania. Najlepszym sposobem na jej zabezpieczenie jest polutować wszystkie piny. Chociaż tu wydaje mi się, że wychodzi to minimalnie lepiej, to wciąż mam wrażenie, że robię kulfony. O, a tu zrobiłem taką kluchę, że aż musiałem użyć plecionki, żeby zdjąć trochę cyny.
No dobra, ostatecznie udało mi się nie porobić żadnych zwarć, więc może być. Wygląda jak wygląda, ważniejsze, żeby działała. Ostatnie elementy to złącza. I tu będzie ta różnica względem projektu w KiCadzie, o której mówiłem wcześniej. Według projektu złącza Goldpin są umieszczone tak samo jak pozostałe elementy, czyli na górnej stronie płytki. Natomiast ja chcę je umieścić na stronie dolnej. Dlatego też muszę jak najbardziej powstrzymać moje zapędy do lepienia grubych kluch scyny. Przy montowaniu złącz w otworach początkowo montuję je odwrotnie, bo chcę, żeby były ustawione równo i miały równą wysokość. Zamontowane. Teraz topnik, a po nim lód. Chyba się udało. Jeszcze tylko dwie rzeczy, zanim uznam płytkę za ukończoną. Zaraz po zmyciu resztek topnika zdejmuję plastikowe obudowy Goldpinów, odwracam je i zakładam tak, aby były założone płaską stroną w dół. I ostatnia sprawa. Powiedzmy, że mam lekką obsesję na punkcie wytrzymałości mechanicznej. W założeniu ta płytka będzie używana wraz z płytką Uno i będzie wielokrotnie przypinana i odpinana. Dlatego też chciałbym dodatkowo, choćby nieznacznie, wzmocnić złącza. Przygotowuję niewielką ilość kleju epoksydowego i nakładam go na górną część płytki, w miejscach, gdzie wystają końcówki Goldpinów. Mam nadzieję, że w ten sposób uzyskam dodatkowe wzmocnienie. No to gotowe. Płytka zmontowana. Klej jest już wyschnięty i projekt można uznać za ukończony. Ale oczywiście fajnie byłoby się trochę tym pobawić i przetestować, czy aby na pewno działa. Mam tu układ na płytce stykowej, od którego zacząłem całą zabawę. Wyciągam z niego mikrokontroler i wpinam go w podstawkę, a następnie całość przypinam do płytki Uno. Należy tu zwrócić uwagę na to, aby wycięcie na obudowie było z tej samej strony co na podstawce, czyli od strony rezystora, oraz na to, aby poprawnie przypiąć całość do Uno. Dwa piny z jednej strony trzeba przypiąć do GND i 5V, a 4 piny z drugiej muszą być wpięte kolejno w D10 do D13 na płytce Uno. Następnie całość podłączam do komputera przez USB i odpalam Arduino IDE. Trzeba zamienić Uno w programator, więc otwieram szkic Arduino ISP. Ustawiam model płytki i port oraz uploaduję. Załadował się. To teraz idąc na łatwiznę, otwieram najprostszy szkic, czyli program Blink, który miga diodą i trochę go zmodyfikuję, tak aby migały naprzemiennie dwie diody. Do funkcji Pin Mode trzeba przekazać numery pinów, na jakich ma działać układ testowy. Zarówno płytka Arduino, jak i jej klony numerują piny inaczej niż sam mikrokontroler. Dlatego do ustalenia ich numerów posłużę się tą tabelką. Chcę podłączyć diody do fizycznych pinów 14 i 15 atmegi. Jak widać, pinowi 14 odpowiada pin 8 Uno, a pinowi 15 pin 9. Tak więc, używając w kodzie numerów 8 i 9, wprowadzam nieznaczne poprawki metodą kopiuj wklej, w taki sposób, aby w jednym momencie obie diody miały przeciwstawne stany. Dzięki temu będą migać naprzemiennie. Kiedy programik jest gotowy, jeszcze tylko upewniam się, że mam ustawioną opcję Arduino as ISP i w menu Sketch wybieram Upload using Programmer. Program jest kompilowany i zapisywany w pamięci atmegi. Tak zaprogramowany mikrokontroler trzeba teraz przenieść z powrotem na płytkę stykową oraz podłączyć do niego diody, aby sprawdzić, czy wszystko działa. Odpinam wszystkie kable, bo płytka Uno nie będzie potrzebna. Do pinów 14 i 15 atmegi podłączam rezystory 220 ohm. Następnie podłączam dwie diody LED, czerwoną i zieloną, każdą pomiędzy rezystor a szynę masy, oczywiście pamiętając o właściwej polaryzacji. Anoda, czyli dłuższa nóżka, idzie do rezystora, a katoda do masy.
Do uruchomienia układu użyję modułu zasilania płytek stykowych. Swoją drogą to bardzo fajne, niedrogie i wygodne w użyciu urządzenie. Polecam. Przypinam zasilacz 12V. Włączam moduł. I gotowe! Diody migają w sekundowym interwale. Dokładnie tak, jak zostało to zaprogramowane. No, świetnie. Projekt ukończony. Przyznam, że jestem zadowolony z efektu i że robiąc go dobrze się bawiłem. Pozostaje mi się z Wami pożegnać i życzyć powodzenia przy realizacji Waszych projektów. Do zobaczenia w kolejnym filmie.